Иртнӗ кану кунӗсенче Шупашкар тӳпине пин-пин хӑмпӑ вӗҫсе кайрӗ. Супӑнь шывӗпе пӗчӗккисемпе танах аслисем те выляма кӑмӑллаҫҫӗ иккен. Йывӑр мар хӑмпӑ хӑпартас ӑсталӑха кашниех алла илме пултарчӗ. Хӑмпӑсем нумаях вӗҫеймеҫҫӗ пулин те ҫынна ырӑ кӑмӑлпа савӑнӑҫ парнелеҫҫӗ. Ҫакнашкал фестиваль пӗрремӗш хут Мускавра 2006-мӗш ҫулта иртнӗ. Вӑл питӗ кӑсӑклӑ пулнипе ӑна Раҫҫейӗн тата Европӑн ытти хулинче те йӗркелеме тытӑннӑ. Шупашкарта та ҫулсеренех хаваслӑ уявра ватти те, вӗтти те савӑнать. Уҫӑ сывлӑшри уяв кӑмӑла хӑпартать, ҫӗнӗ юлташсем тупма пулӑшать, аслисене ачалӑха таврӑнма пулӑшать. Супӑнь хӑмпи хӑпартасси уявӑн пӗр пайӗ ҫеҫ-ха. Пултаруллӑ ачасене тата сцена кӗтет. Мӗн тума ӑста пулнине кӑтартса паракансене парне. Алӑпа асӑнмалӑх интереслӗ хатӗрсем тӑвас текенсем валли ӑсталӑх класӗсем ӗҫлерӗҫ.